Pleurer. Il y a de l'orage ce soir, et la lumière résonne d'un tonnerre insatiable. Abrité sous un porche, je regarde la rue s'habiller d'anthracite et d'argent. Je suis dans le tumulte de ce ciel, en proie à la colère de l'eau, au déchaînement des rives aériennes. Mais ce déferlement soudain n'écarte pas le fruit de ma pensée. Et plus le déluge redouble, plus le fruit répand sa pulpe. Plus il prend ses couleurs de soleil, plus son goût devient sucre, presque miel. Et ce nectar a les traits d'un visage auquel le temps n'a rien fait, sur lequel ni les mois ni les années ne sont venus verser leur épais limon. Visage aimé, inscrit dans mes paumes, allongé à l'endroit de mon cœur. C'est un étrange accord ce soir, entre la nuit grimaçante et ce visage serein dans la buée de mes yeux. Car je sais que mes yeux vont couler pareil à cette crue du fleuve qui roule au-dessus de nos têtes. Et la nasse extérieure, où je pensais pouvoir me protéger de cette pluie salée, ne fera pas barrage à mon silence humide. Il en sera ainsi comme de l'aube au cœur de son déclin noirci, comme du temps au creux de son galop suspendu. Nul besoin que les pleurs se justifient, ou cherchent même à le faire. On ne demande pas à la tempête les raisons de sa fureur. On y assiste en spectateur ébloui par la peur et la jubilation. Les larmes se moquent que nous les comprenions, que nous les rendions intelligibles. Elles percent les vitres oculaires pour que nous les assistions. Elles ne sont ni du dehors ni du dedans, juste autour, en amis plus qu'en adversaires. Assister cette rosée de lettres, c'est un peu le nuage lourd, immense, qui prend la main du ciel et qui se laisse aller sur son épaule. La pensée de ce visage intact est délicieuse, et les ourlets d'écume sur le sable de mon regard en sont les étranges témoins. Messager de la mémoire toujours vive quand il s'agit d'amour et de vouloir aimer. Qu'importe la blessure et la blessure de l'histoire, qu'importe les failles creusées par ce qui ne serait pas tout à fait du regret, mais pas complètement de la perte, qu'importe le sens et ses frimas, les ondées de l'œil ont des chaleurs d'été. Une goutte de cette liqueur et l'essentiel dégrafe son chemisier pour réchauffer sa peau devenue fraîche. Je pleure. L'âme agenouillée au bas de cette image surgit d'un coffre d'ébène où reposent les élans de mon être vers ses palpitations. Et sur les berges de chacun de mes écoulements, il existe un rire majestueusement drapé dans ces mèches d'eau pure qui font l'écho des tremblements de l'éther. Au-delà de l'écran sur lequel il s'inscrit, se dessine, où il naît dans le plus parfait dénuement d'une volonté régente, ce visage ne sait rien de ce qui se trame à l'orée de sa projection, de sa source et de son rayonnement. Il flotte en sa propre présence et navigue sur celle qui le lie à ma pensée de lui. C'est une nage lente qui n'a besoin d'aucun maître, d'aucune embarcation, d'aucune ancre et qui laisse les arabesques du vent intérieur la conduire au terme de l'éphémère rencontre. Là d'en découdre avec la terre, débrouer sa crinière sur le monde, l'orage reprend, léger, les sentiers de la nuit. Je reste un dernier instant sous les pierres de la voûte, un dernier sourire à l'instant de ce visage et m'en vais. J'offre mon bras au silence de cette aube à venir.